O te toi o whalofam whatalo whatu sa mola ua tunu pele i nei tu la o le tau lingo lua o le tā mawhatanga. Ioi, tali tonu ma ioi la au tau au au le nei papali i fio i wa a tau la mo le lua. Ia, o lo whapena o na maulunga pea le au ina o le masina. I le soifua whalau oe sa mola ua tunu pele. Ioi. Io e foi matali tonu la auto au na mal ta por kalame fai pea fa tampo ua ai le pola lo fa pena ona muia tulanga umol le yaso i ngadwen fai matu te fai ile malu ta tu atu ya I so se atu o lele o lo fa pea ona esa ili malo ai sa moa manopia yai ya alala ta yai le pa ia mane mamalu o ta tu watu ya I tafa e fia o le kelope nei o te talitonu sa moa ia lo fa pena ona taitai folau pea ia awa lofo o ta tu matai o le langi I lo to soifua ia mal ta tu wola ya tonu ele o te po malai sa moa I lau tapua inga mamana I tonu mota malawa tūlanga I pei ona iai foi. I alo tātun pele o Samoa I le nei aso mo on tūlanga fai. Ia. Wa ufa pena ona tāpuni puni ai ngā benga umare malo ai meise foi o company in businessi. I tūlanga I pei ona iai le wha moe moe o tā malo Ina ia whapea ona wha sa fua ma ia so o le lei. Ia tūlanga ia le tātunu ia ono le puipuinga lava o le COVID se fulu maraiva. Ia. Tātou te ioe la I lo tau nopia ia I whafo mai o Samoa e mai se foi. Le tātou sa ilinga malo ia o lo whapena o na tātou tāpu ia pia whaiva. O si o tātou atunu a mata mai lava I ona teitai. Ia se I o lava I seu pito I titi o rau tinifu. Ia. Nei la aso Samoa ia o lo whapena o na anga iei pea ia le matanga duenga o le soifua maloloina ai mai se o whaulunga o matanga duenga Tutasi ma matanga duenga tumu oti o le tātou atunu ia e whatinoina ia fufuang whai e pe o na whinangalo ia I le whainga malo o tula I mai lana fionga I te mai te pālimia mare ainga kāpeneta ina ia whapea o na so le lei tūlanga I pei ona iai ia tui o le puipuinga. Ia, o le soifua whalau o Samoa e ala le soifua maloloina. Ono le nei whamai whaingata ia pei ona so o ai le lalolangi. Ia, mea lea, ia, tau ina ia tātou tapua I tūlanga I pei ona alo whaiva iai ia whamanuia rea tua I fuafuanga uma ai maise o tuinga o le puipuinga o le COVID-19 fumaraiva I tonu o si o tātou atu. Ia. Wa mai oilo ua tunu pele nei tūlanga. Ia, o te talitonu o lo whapena o na maualunga pea. I o lo tu soifua whalau. Ia, e ala I le taitama o lo tātou tua ia te oe. O lo manuia fo I pari I la auto o ona mare ainga. Ia. O lo manuia I tūlanga uma, ia, ai mai se fo I pei ona mātu ia o se whiwhianga lo loto e pei ona uta ua, ia. O le nei ua whia, ia, ua lua aso o mātu ia I lewa tolo, ia, ma o se tūlanga whawhiwhia loto le la sa muai ma lau tāpua inga, ia, ono tūlanga lava e pei ona taunu whai ai, ia taitai fo I o si o mātu atu nei, ia, ua lava ia le puipuinga o le COVID-19 fumaraiva. Ia, ma whama I pesi e pei ona whiai li soifua mareola. O te talitonu fo I o lo whapena I tonu Australia. I le tūlanga I pei ona alalta I ai le pa ia mana malu o lo tātu o le nai tū. Ia, po se tasi fo I o atunu tele o le lalang nei ua whapena o no tau nopia I ai ma alalta I ai. Whatalo whatu. Ia, mana nganga whaalalo la au tau o Amerika, ia, mai se fo I o ratu Europa.
Ia, ma so se tafale lalangi se ia o lava. I le tātou atu o te o whalofa mwhatalo whatu. Ia. Samoa, wa o manatu. I le nei tūla o le aso ma le tāpol kalame whatampa ua ai le polango whaiwhai pea o motu ngā awha ma motu ngā manatu. E whapena o na tautua inai o e lo watunu u e pele i a te au. Ai o manatu Samoa e. I le nei aso ma le tāwhilo inga ma le tā maftang. Se sui se kuka. Ia. Sui se talonga tātou te tā aloai. Ia pe sui fo i. Se si fo i. Ea e whapena o na mana veina. E le pa ia mani mamalu o lo tātou atu. Ai mai se lo whato wa. Ia i tūlanga e pe o na ieri soi fuang nei. Ma foi sa. Ia sa moai wa o ioi ma o talitonu i tūlanga. E pe o na iai upu whai o malo. Ia e mai se lo tālonga o le porkiki. Ia. I lo la talitonunga e pe o na Faasolo ai pea, le tau whamai eina o le talo le tupe o le tātou atu, ia. Sau se taimi o, ia se tātou whamtalanga. Ai ono o lunga o nei mea o sota inga whanei ona pō sa moai, ia ua mai tau inai, ia le le mau o se tasi. I le pa ia mali mamalu o le tātou atu, ia. Ia i lātou i whapena o na lātou lango ina ia le vaenga whaupwhai ar hero pipi ia e mai se foi ia i lātou te lango ina ia le vaenga whaupwhai ale whatua tua i le atua sa mo utasi lele ua whapena o na vea o se vaenga e taita ia i ro tātunu umal tā whainga malo ia ma fua sa le tu alanga ma le whaamtalanga la auto o na sa moa ma lau whafongfonga le nei tu lao le tau ni ngalua ma le tā mawhtanga. Se pangalea. O le upu moni ma le upu tino sa moa e ua solo le falute i le ngangana. Io, au tātou tangata. I tūlanga o le awatu ma le au mai o la tūlanga fe whāri ai. I lunga upenga tu whailangi ma apio ia ma so se fisota inga. I tūlanga e whapena o na lalafo ai i ala ngona o whaupunga. E le tusa malau tāpua inga Samoa. Ai ale, sila mai moa ma le matamata no nofo, ale aina salevi. Ia, ona au whapeifo le Samoa i loto le nei tūlao laso. Sui se si vaenga o le wala tātou te ui ai. Tonu e au ngā. Tonu i eise tā ua. O la ngona ma mawhauwhaunga whaatampo ua. Ina ia whapea o na toe tau tatai ai de ala ia tūlanga e pe o na iai le sāwalinga le tātou atu. Ina ia mawhai o na tātou ulima whatasi. Tātou tautali e whatasi. Pā fwoi sa. Awa fwoi sa mua malau tāpua inga malau whawhungwhonga. Ile nei tūlao le aso le tā mawhta. Se o lea ua iei ta whainga malo. Ua se e foi i le sā o lana fionga i le sā whapito malon au wa. E la tau te teita ia i tūlanga i pi o na iei tātu. Ia. Wa le upu tau tino sā mua malau whawhungwhonga li nei tūla o le aso ma le tā mahafta. Se ma eu aso ia na umatu nei o le whonutanga i tūlanga i le matamatatu ma le maitawina, ma le mai moa oe sa moa. I tūlanga i tutonu o le maota i te whau. E ese le mātanga o fie, o uso aina nofo whatasi. Ia. E ulava i la ngona o whai o malo e whapena o na te lafo iai i le tō wha, le whautautanga, le moe ia i la tō o te itai o le tātua atu. Ai o se mea sili na matango fie i mata o pali il nei o tal no atu sa moai malau whakungfonga tāpua. O lo i ai le whalinga, le whalfangina, ia, le vāta puia ma le vāna nofo o tātou te tā, ma o le sini nāu le umpa. Ma fwisia. Wafoi o te ioe sa moai malau tāpua inga nei tūla o le aso. E mafua mai maunga. Manuia ono. E mafua mai maunga. Le oli ono tangata. Ia.
Lalelei tai ua manuia rea tu. Angangana ili ngana folau o tātou te tai i le tū maleanga malauanga i whanua, malaunga ngana sāpua. O le opu tau tino o lau tū au. E whape nā fo. I le atu nuu atoa. Ona lātou fia lātou te nganai, ia masamu bagai. Mele sa mai no atu nu pele. Wa o mana tuai. Ile nei tu la o ta maftanga. Ya. Mal ta por kala me fai pea fa tampo ua ai le polang. Se su ye se kuka fa pena ona. Se tau sam yai ile ta po inga o sa mo malau. Ta po ai mamana malau fa fonga. Pa ia sa mo. Ile ta maftanga ile yasu. Ua manatu ai la auto ona. Ya, ku ia kalai porkiki mo fai o malo. Ya, este kako fam kalanga. I sei si aso mua mai. Il tatu maftanga fai pea. E fai kako fam. Ya, fai se tatu tala Faasolo. Ya, e fa pena ona ve ostala. Ele ngata ina feofo ta iai langona. Ma mafaufaunga. Ole va tap ia ole ta mama i tina. Ya, ai mai se foi. O niuso o ainga. Ya, o niuo o e masan. Tulanga e whapena o na talitali e ia. Ma vea o ni whaasilinga malos. A o whapea o na lutia i pea. Ia le soifua o e Samoa ma le ola whatau wao pari. Ia i tulanga e pe o na iai. Ia le nei whamaioti. Ya, lele ua. Le ai lava se vai panoa. O le laulangi. Ya, ele o tā pena tūlanga i le. Matautia o tūlanga i pe ona iei le nei whama. Ia ai tātou lafua ia. I lo tātou tamā o i le langi. Ina ia whapea ona. Taitai pea lo nanga Lalelei. O lona file mu mo lona lofa tunoa. I le soifua folau o Samoa i le ngata. I tutonu o si o tātou atu. Ia ai so se i tū o ke lope o lo whapea ona. A lalata iai manopia iai sa ili malo ai. O ele Samoa ai meisefo la utu o ona. Ia. Samoa. Usi lau whafo. O le a whaili kako kala Faasolo. Ia. O le a whaili tatu Tala Faasolo. Ia. A veia le kuka o mawhauwhaunga. Whatampo ua. Ai le polango. Ia e mai se foi o la ngona whatustala e tu whatasi ai ia ni mawhauwhau. Ia se isui ai se kuka i lau whawhauwhunga anga sa moa ua atu pele. Ia ile nei tu la o le tai au niunga lua i le kato maftanga. Ia. O le tala le nei sa moa e le titi on talanga. Ia, i tūlanga sa whapena ona tusi ai le nei tala i tele o tausanga. A o whapena o na taun whaila o tau o na i tūlanga. O siana taun whainga i lana newspaper sa whapena o na tau tua ai sa moa i aso ma tausanga utona ia. Ia. E ui lava lai tūlanga o talafou ia manisi o mawhauwhaunga Faasolo ma tūlanga i pe o na iai le ngaluenga whatustala. Ia ma ngaluenga whaasala lau sa whapena o nei. Ai ave se ai i fina ngalo ma loto le atu sa whapena on tau muli. I le tau whainga fo ia pali i e ala i tau tua Samoa newspaper. E paua lea o le whangongo sa whapea on turi mita i pea. E le pa ia ma le malu o le tātua. Ma huesa, pela wono o whai atu. E le ngata ina whao Sofia ai moe anunganga i tūlanga o le pa ia ma le mamalu o le tātua. O se whaasilinga malosi o si ata. Hua fo o si mea ota ma si mea tūnu. E mori ta i tuai ia ni mawhauwhaunga. Whatustala. Ia. E tautua ai Samoa. Lea lau o manatu Samoa. Au maia. Noi. Toi la langa mai lunga ia le talaanga o le tama nei ngoa ia Sepe. Ia se i whai. Ia. Ma se si vahenga tātou ke talitali e ai i lau whaafongfonga tāpuai.
ia ai maise ina ia vea o se awala tau mawhai ona tu whata sia ai la ngona o i la tau lango ina vaenga whai lua pe ona o ta ua i damtanga. Ina ia maua ai se whaalwhaninga le lei, ia matoe fo i ai le Samoa i le soifua file mu, le soifua taltalie, le soifuanga whilangrang mai. Ia, i le whaalwhaninga moni i sa whapena, ona soifua e ai, ia mo tātou wola e ai, i le nei olanga. Ai usi lau whaafonga. I le tātou tala Faasolo, ia ua whaautuina ma whaultalina. Sepe le atali i o le Tumasina. Ia ma le tene o Ramona, le Lalelei Tutasi. Usi lau whaafonga Samoa. Whamai o le asole nei na whaia e le atua tātou te fia ma oli ai. Peitai o se aso na au whasa i whanunga le lei i whanua o vale noa Samoa ai. O nau whape atu lea malo uloto whataua, malo le whalau, malo le soifua maua, malo le pale, malo le onsai. Ioi, malo fo i le moe manu natu. E peo le te malo a ana Samoa. Ma wale mwhai ei fo i on whangaloina a fia i lona vau i au tau loto mo tātou langona. A wā ua mapuna e pea le ingoa le tama o Sepe ma ona Tala anga. Mai di tele o tau sanga Samoa. A wā sa vea ona Tala ma awala na toe Tala vauai. Le toe ina ma malosi peo le aeto. Ina ua whafo ina lona soifuaka. A whamai ina liua i fo i fōringa manu minumi o le olo matua. Ma vea fōlinga mo mosi. Ma ua toe tu mau ai le Lalelei. Ia. O lei tu pā o tina. Tu langa e pe ona yeitala anga o tamalane. E whapena fo i Samoa e malau whafunfonga. I le au talvo. A wawhai mai le au talvo sa whapena ona whaana nau i la tou. Ina ia pelito meina ma papatiso ina. Ma ia veia i la tou. On te ngata mātua ina ua whapena ona tō tofu i la tou. I le vai ma sami o le ola. Ona alea. Ona vea i leo i la tou. O nisi i la tou te tau muri. I tū langa i pe ona yeitala anga o le tama o Sepe. Samoa e malau whafunfonga. Le Sepe le nei. Whamaina ia toi whangua. Le toa tele o le atu. Ona ia tatai lea. O Samoa mon tangata i le nu oloi. Peitai. Ua langona le tangi Tala. Ale whata oto. Mai ona tusi lea o lona lima. I tangata whaalongolongo tinga. E mai ua sulu at foi o ia. I le whale olo i ai. Le matenga. Ai ua lolonga foi pulotu. Ina ua taliane e le tangata paie e mawhapea mai. Olo i le ala le leona. Olo o whiarua luai. I le pui i ona whamau le leona. Ma ua whapena le tangata paie. Ma ona la ngona whalia. A wā wana o le wheliuli wai. I lona moenga ma lona tō whanga. Ai ua musu e tū i lunga. Ona ua mai manatu o ia. Ona o lona whaana nau. Ia toi fo i mai Sepe. Ia. Mai ona whangu lea le tampo ua ai le polango le atunu. Ua ia wha manatu i ai. O le sasa mo le soa whanua.
O le whaangutu fo I mo le asini. Ma le la au I le tua o le vale. Mai on whare mai lea o tangata. Walato muli tai I o nala. Ai, wa ala langa le tūpulanga tai atin whanu o le atu uma tū wala au. E whasalava le tampo ua ai le polango ai tamu. Ea. Ona taunu lea il malayo mawhauwhaunga. Mai ona ia tusi lea olona lima. Ile nuu na muli atu I ate ia. Ma ua ia wala au. Le atu ue. Se ina pula ia o tau whonga mo tau mata. Ia. Ti whale o te tele o tau la au whalongolongo ma o tau telefoni. Ia. Ma tua isa. Awa o lele. Wa tu alanga le au au. Ma toe ta watu I ate oi. Ia. Le Tala Faasolo. Ma ua wha autuina. Ia Sepe le tūmasina. Ma le teine o Ramona le Lalelei Tutasi. Io e Samuel ua atinu pele. Ia. Alo mai ala ia. Alo mai ala ia ma tu mai au. Tu watu lo lima. Io. Ai se o ta ua whale tala. I lau wha fong anga. Ai ole aalo le tu stala I ona mawhauwhauka. Paenga mumua. E whapere tala. Ole tamaititil nei o Sepe. Maina whana wa e se tamaitai Lalelei ole nuu o sanga mei upo. Mawhai mai ole tina ole tamaititi o se tasi o alo tamaitai o se ali I tāua o lea fio anga I aso utona. Ia. Ai whai mai o le vaitau sanga fo I lea na whapena o na whatumuri ai lo tātua atunu I malini siaman. Ia. Sa whapena o na iai tutonu o si o tātua o wasa nof kolone sa moa ia siaman I lea vaitau. Ma o se vaainga sa whapena o na maitawina I ele tūlanga sa whapena o na so o na ola sa o loto ai nei siamani mai Ia atu. Ia ma feusua I ai o lato ngafa I tamaitai matau sala o Samoa. Na o le upumoni Samoa e. O le tupuanga lea o le tangata nei o wha autu I ai li tātou Tala Faasolo I ngoa ia Sepe. Ioi. Whamai na manuia le alu tamaitai o le sa avea matua o le afio aka. Ia. Ona ia whanaua lea o se ali I Lalelei. Ma tino Lalelei. Ia ma au lele. No. Ona ia whai ngoa I nai lea o sian tamba ia Sepe. Mai o le tukupua o Sepe I tutonu o le nuu le nei o sanga mea. Na ese mai ai lava le neita mai titi. Ona ele ngata ina pa lontino. E lan moana ona mata. Ai olona fuaitino fasa sa o umi malona la ulu sea. O stangata na vaia le ola malosi ma le laulaua. Mai lava I lona lai titi. Ia. Sa mai tauina fo'i le tūlanga sao o lona o langa o ina. Mai lava I la o ngā tūlanga lua o le nuu o sāanga mea. Se ia o lava ina ua ufale atu le tamba o Sepe.
i le kolisi o avele. I tonu o le taunanga. Mai o aso fo ia i tama o le puatau nofo sa moai. Sa i longa o na mafatia ma o la polonga na i tamaiti fou po tama fou o le a onga i whainga rau whai waso. O so se mea e mana na o iai rau whai waso le vaenga fou o le a e whaia lava e au noa ma se upu. E tali atu whai. O mea uma e whai ngungu e o fo i teimi e whapena o na whai ai ngā duenga o le malae ale a onga i se ingo le wau fefe e longa o na matua polonga nai tamaiti fou i whainga sa wā ma le whasau sili ale vaenga tau sanga whai uma au mātutua o tama o le puatau nofo. Mai o i tū uma ia na matua i longa o na polonga i le mawhauwhau o sepe. Peitai. Sa tuli matanga upea lana moe mitinga. Ina ia whapea o na i umanuia lona tamwhai a wāse lumanai o ia masion tina. Whamai o le tausanga mua lava o le tamaititi o sepe i le korisi o tama o le puatau nofo. Na matua i longa on tūlai mai ai. Le tamaititi nei o sepe i tūlanga o tālonga a wheleti. Tu whatasi a onga māwalulunga i tutonu o le atunu. Ona o lona sawa tele. Mawhai mai nā le ai lava. Se tasi e nā te whawheto ai a sepe. I lona sawa i teimi mo e ai. I tālonga tu whatasi a kolisi mawalulunga o Sapua. Maale upumoni o le Lalelei dea ma le sawa o le tamtalvou sepe na vave ai. O nā mana ia e le au whai waso si ona tangata lai titi ma le whatauka. Ma ua vea ai sepe o se uo mamai a tama mātutua o le aonga ua waia whaea i tama o le puatau nofo. Ai maise le aonga a vele. Ma o aso fo ia i tālonga tu whatasia nei korisi mawalulunga. Na whapena o na sarala wailoa ma tala anga o le tama o sepe. I lona sao tele ma a vea ma tala ngoana au tu ale i tu pāo li i matamaitai. O isi korisi mawalulunga o Samoa. E pei o korisi o Samoa. Le korisi le kālisia kātolito o tamaitai vai moso St. Mary's. Whapea mal korisi o le umuenga fo. Korisi le aonga e kālisia e whakasa. Whapena fo i le korisi o le vaura. Ai whai mai na siria e tala anga ma tal noa iai. Ia le korisi o tēne pupauta. O le tausanga lua o sepe i le aonga na matua i longa i tala anga o neili a whasiana. Ona i le ngata i lona poto i tūlanga o le aoina. A o tūlanga e pe ona iai le tālonga i lona sawa i tūlanga o tūunga. Ai wā mata i fo i Malaysia matati e fo a le tama i lona wha au atu lea. Inisi o tamaitai. Ma isi kolisi o aonga. Eo. O aso ia o le ave o tala i le Lalelei o le tamaitai o Kristina. Le awhawhine o se tasi whaipisi nisi i tutonu o le atu. Eo. Ma whai mai o se tene i titi na matua i longa. O na whaana nau uma iai i a tama o le kolisi o Samoa. Eo. Ina ia whapea o na rātou whaawō iai. Peitai. Na le aima se isi o le vaenga o tama o le kolisi o Samoa, whamai na whaia i eise manatu o Kristina. Ma salo o na ua māsani leili tamaitai.
I winga wha ta whai o le tupā. O li I o lan kolisi I ate. Na ia furi ai e nā ona wha mata ai o lātou langona mo lātou tu inanga. Le vaenga o le au I e sā masama ma la lātou tōra. Ma ia o la fo I la I il tamo sepe pe ona au tu I il tātou. Tala Faasolo. Sa le aiso na mawhauwhau e nā te whawhiloa ia. Le fo I tamaita I Lalelei mo na tala ave atu I kolisi o Samoa. Wa fo I le masania. E le I mafutai. Ia pe ua tala noa I ai ma whiloa I ai. Pe na te loa ina fo. Ia. Mai wo o le tasi aso. Falai le uwhapena ona tu uai fo I a onga. Ona ta ape leo le au nofa tu mau. O tama o le puata au nofa. Bale moto. E anga I o la tu a inga e whapena ona wiki eni ai. Ona whapena lea. Ona rua e fo I tama o sepe. I mata fele le tūlanga I pe ona iei le maketi tuai I nā aso. E whakali ai I le pasi e malanga I tuai siona nuu o sanga mea. Ia e meise se I whilo I atu li tāpua ingana nofo a siona kina. Ai whamai a o tūtū le tama o sepe I luma o le whale o loa polo I nā aso. Ai whako se I loa na ia ngona le tu wala watu. Ale te maita I o epa. Sepe. E te aru tua. Whai aku sole o oe. Wa e nofo lava. Ia pia nei la ua onga ai le se I whai ma e arua tua e asi silo o matua. E whai lava tala ia le teine o epa maata. O le tentitini lei o epa, o le afa fine o le whaifi au o sanga mea. Ma o epa fo I la, e a onga I kolisi o Samoa, ma o ia. O le uom mai lava lea le teine o Christina, le a fine o le whai business. Tauta ua a Samoa I ngaso. Ia. Mai nāno ona umatu lava o tala ia epa ia sepe. Ai whako se I loa eu. Lona tua e tene o Christina. Epa. E te iloa le latama. Ua ata le tene o epa. Ma whari wane I lana uo ma whai atu. Sunga. Yo la uri iloa whawhea. Ioi. Kere o iloa lava. Tangata lea. He o sepe le ingoa. E sau mai tuai le nu o lea e whaiwhi awai o mātua. He sepe lele ua whapena. Ona a ave solo ana tala ma ua nume la tasi ai. Le kolisi o avele I luna sao sao. Ua atal teine o epa. Ua ese foi le tilo o Christina le afu fine. O le ri fai business I mata pia o Samoa I naso. Ia. Ua na ona tu. Ma tilo atu. Ona ia punou leila. Peita iane. Na whake ia o ia ina ua whapena. Ona ue sepe lona lima. Ona ia musu atu lea. Il ta linga o le tamaitai. Talo whateine. Olo ingoa o sepe. E selo Lalelei. Se soia. Ia. Ngā fui la e. Te tua ulalo. Ia. O tala ia sa whapena, o na tali ane ai. Ia li tamaitai o Christina.
a lo fa pe ona upe sepe lona lima. Ia, ma tu musu atu pe iai, ma ia fa pe atu le tausala. E matautia le lalelei oe le tamatu, le tausala. Ia, e mau se taini tati tal noai. Ua me ili teine o epa. Ina ua wa ia ua tu sepe i tafa o lana. Ia. Ua le mawhai e Christina se ngai o inga. A wafo yo lele o lo ue le tamaititi. Le tamaititi mai a vele i sion a. Ua tilu mai i fōlinga o le tama. Ona peile e sila lan mai. I le lan muatna o mata o le tama o sepe. E whaila wala tala ale ali i. Ai so solo atu loa male tamaita a whale lau pasisi. Ua tui tafa o sepe male tamatai. Ona whape atu leo sepe ia Christina. Tā o tatiti. Tā o taifa. Ua tala e sepe le whai toa o le tā vale lau pasese le titi. Ona ia oso le tonu, ma toe whape mai le tamaitai. A fio mai. Tā o tatiti. Tā o taifa. Mai e sauni lo le teine o Christina. O le aoso i tonu o le tā vale. Ai e whalongo ina loa. Le leo o olo ma le bau. O tu alam. Christina. Christina. O au mea nai whaina. Savani mai. Oso le tā vale. Tā o i le whale. E whaia pēr. E whaia pēr. Samuel o atu pele. O le whawa alea ma le forsanga o le Tala Faasolo ia Sepe. Ia. O manatu Samoa i mawhauwhaunga whatu stala ua tu whata si ai ia se Tala Faasolo ono ni mea moni ma mea sa tupu. I le soifuanga tupu ai. O tala vau o le atu i aso ma tau sanga mwai. Ia. Ai tulik tau mai. I lau whaafonga ta pua i sa moai. Ia tulanga e anga i ai tatu Tala Faasolo e whapena o na vea e to vai. Ia le tā maftanga. Ai mai se o le tā polkalane whai pia whatampo ua ai le polango. I lea vai asusa, ma lea vai asusa. I tulanga e peona i ai upu whai o le tā malo. Ia. Peona u whai atu sa mai le uatu mu pele. O tā leni mai le atua. Ia. E whapena o na veo se fianga o le loto o la autou au auna nei. E tu whātasi ai ia ni ngona mani mawhauwhaunga o mea na tupu, ma mea sa tupu, o mea fōi o le atu tupu. O wālawa le whaso atu, e tautu ai o e sa moa lo atu pele. Ia. Me lea sa moa ai, ia, tuli tau mai. Ia. Ia le tātu Tala Faasolo, o le a whapena o na tuvai. Ia tulanga i pe ona iai le tāwhala toso. I motu ngā awha, ma motu ngā manatu whatampo ua ai le polango ma le polkalame whai pēr. Ia a wālawa upu whai o tā maho. Ai mai te nei ua atunu pele, tau ina ia manuia lau whawhongwhonga ata. Ia. Tau ina ia vea le amatanga o le tā Tala Faasolo. E mōli tai tuai se fina ngalo ata, se langona fia,
o se faasilinga malos. Mo oe lo watu pele. I lau whaafonga tāpua. Ia. Ai mai taimi nei lo watu pele. Ka whiloi da sikonga. A whai lava o le so ongol tā tala i le tamla i tā tala Faasolo i lau whaafonga anga. O le asotona. O le asotona ina. Ai a whai lava sa moai. O le asotona i. O le au atu iai. O le a whapena fo yung tū whaatisi ai tā por klabi. Ia. Tu langa i piona i whai o le tama. Pau o le mea watu pele o te talo i le tua. Ia morita i atu i le soifua. O le tātu watu. I le aso to na i o mumu mai tātu ti toi whilo ia. Ia ai meisi. Le ola whata wā. O la auto o onaline. Ai mai te nei le watu pele sa mai. Soifua ma ia muia. Mana rau whaafonga. Ma ia whamanuia rea tua. Ia te oe le watu pele. I love you, my dear Samoa. And God bless. Oe le Samoa. Soifua, ma ia manuia.